program menghapuskan sejarah Aceh dan peue tapeugah lom teuma? Hah? Man tapeurunoe hanjeuet tapeugah. Tapeugah hanjeuet tapeugah, bahkan di saat tapeugah na nyang bantah lom. Ci neucuba pike jinoe di nanggroe Aceh nyan kiban ka beurlaku dan ka beurjalan huköm nyang ka neujak patuh deungon huköm-huköm beurhala Pancasila nyang dipeugöt oleh peundusta. Jadi, ikot seureuta ureuëng droeneuh neumeudusta mandum seusunggoh jih nyang ka neumeuikot, nyang ka neulakukan, nyang ka neuikuti arus Undang-Undang Dasar beurhala Pancasila nyan, maka silap ureuëng droeneuh sabe-sabe. Tapeugah hana peue tapeugah inoe. Inoe meubahaskan teuntang peujuangan Aceh meurdehka, hana peue lé jak meulupo Teungku meudoá. Nyan ureuëng droeneuh rakyat bansa lôn, bansa Aceh lôn nyang lôn peumulia. Jadi, cita-cita bansa Aceh keupingin meununtut hak droe, keu nyoe. Tapi bék neujak harapkan lewat partai. Nyan meunyoe lewat partai ureuëng droeneuh neujak harapkan jinoe untuk meuraihkan keumeurdekaan geutanyoe, hana peue lumpoe lé Teungku meutuah. Inoe nyang peujuang-peujuang partai nyan ka pasti kon dijak peujuang untuk keubeursamaan bansa Aceh, meulainkan awaknyan dipeujuang untuk keu meundapatkan jabatan, takhta nyang peureulée dihargai, nyang peureulée dihormati, peureulée dilindungi, nyoe kheueh peureuté-peureuté awaknyan. Jadi, bék neujak harapkan, bék neujak meulumpoe Teungku meutuah dan syedara lôn nyang mubahgia. Meunyoe neukeuneuk jak cok Aceh meurdehka, meunyoe jinoe siat, bék neujak meulumpoe. Nyan, bék neujak meulumpoe Teungku meutuah, jinoe buleuen 11 awaknyan ka meucalonkan diri keu sibagoe anggota-anggota caleg. Na nyang meucalonkan diri keu sibagoe gubernur, wakil gubernur, DPRK, DPRD, DPD, DPR. Nyan mamandum na wakil bawahan jih maséng-maséng, syedara meutuah. Nyan, ureuëng geutanyoe meunyoe jinoe siat bék lé jak peugah teuntang keupeujuangan Aceh meurdehka bak awak partai. Nyan, bék lé neujak meulumpoe. Seusunggoh jih nyang peujuang partai nyan na kheueh ka dikeulabée, bahkan ka dipeulikot Aceh meurdehka jinoe dikeuneuk jak peunyatu lom Aceh dalam bingkai NKRI, Teungku meutuah. Statement. Keu nyoe, di saat na ureuëng nyang teunak nyang seurapa, Hana meungaku cit mantong keusalahan. Na nyang hana peureuh droe lom. Bék rôh kamoe, bék rôh kamoe nyoe, bék rôh kamoe jih. Nah, nyan. Nyan ban inoe ka jahé ka inoe ureuëng Aceh. Aléh kon biek droe teuh aléh peue. Andai saja biek droe teuh, darah droe teuh asli darah Aceh, han mungken dikeulabu bansa Aceh, kareuna kon biek droe teuh maka ditem peulikot peujuangan Aceh, bahkan ditem hapuskan seujarah Aceh jinoe. Peue tujuan jinoe dijak hapuskan seujarah Aceh lé peureuté pang tibang, pang tibang bijéh-bijéh seunoe geuronyoe nyan? Bijéh seunoe geuronyoe jai that ka lahé di nanggroe Aceh nyan Teungku meutuah. Bahkan inoe nyang bimbing Aceh, bahkan lam dayah jinoe nyang neubangga-banggakan lé droeneuh, kon bibit droe teuh nyang seusunggoh jih. Ureuëng poh bansa Aceh jinoe na di nanggroe Aceh nyan, nyang ka neubangga-banggakan lé ureuëng droeneuh saát nyoe deutik nyoe lôn peugah. Nyang poh ulama Aceh bahkan na deutik nyoe nyang ka neubangga-banggakan lé ureuëng droeneuh. Padahai buet keusesatan dan buet keumaksiatan membiarkan di nanggroe Aceh. Lôn bangsat, bék neupike keu lôn Teungku meutuah. Ilôn gohlom pernah kuganggu keuhidupan gob. Ilôn gohlom pernah kuganggu kupeusesat bansa mulia. Lôn tinggai di nanggroe kafé tapi hana kupajoh péng bak kafé pre sinoe. Awak kah tinggai di nanggroe Islam, tapi kapajoh péng bak Islam munafék dum. Leubeh beujat awak kah lom keutimbang kée ka tudoh-tudoh lôn barokon. Hareuem teuga that geupajoh. Maka laknat beutubi-tubi geubi lé Allah hana sadar lom, malée tika hana lé, kareuna tipék, ka ditipék kulét bui deungon kulét asée bak muka, maka malée hana lé Teungku meutuah. Marwah dan martabat hana lé Teungku meutuah ka geucabot lé Allah Subhanahu wa Taala keu awaknyan. Bék neupike na marwah lom hana lé marwah ulama-ulama lawét nyoe nyan. Geuleupak-geuleupak teugom lawét nyoe nyan kon awak kon ulama peujuang, peujuang huköm Po teu Allah. Nyang ka neubangga-banggakan detik nyoe, saat nyoe lôn peugah. Tidak ada satu pun ulama yang membicarakan tentang perjuangan Aceh. Hanjeuet peusalah ulama. Ha, sabab ulama nyan peue na gunci, na gunci syeuruga bak ulama. Sabab na geupeugah bak hadis, lam ayat na geupeugah, geucebta syeuruga nyan keu ulama. Keu ulama geucebta syeuruga nyan, kon keu ureuëng laén keu meutuah. Na nyang peugah nyan, neujak lét ma, neujak keudeh. Ulama-ulama modern lawét nyoe, piôh ilée teungku meutuah, yoi keu maté mandum, tinggai hareuta hareuem lam donya. Hah? Hana soe peutimang bong, ulama-ulama lawét nyoe, ulama-ulama peutimang bong dum, ulama meudahoh dum lawét nyoe. Ulama mita boh seudeukah na, dum ka lahé di nanggroe Aceh nyoe. Na nyang kritik lam peureute Islam, Islam munafék, jeuet kheun tapeue keu ulama. Ulama hana katuri lam pap ma keuh. Na katuri ulama. Na ulama geuyue poh lé Nabi, na ulama geuyue meusu beukreueh-kreueh. Geuyue poh, geuyue poh, geuyue poh nyan musoh Nabi. Ulama, ulama, na muphom ulama, ulama su. Kon ulama Rabbi. Ulama Rabbi saya tidak berani mengatakan sesuatu. Hana berani, hana ceubeuh, hana beuhe lôn kujak hina-hina ulama, ulama Rabbi teungku meutuah. Meunyoe ulama su nyan, yue tiek hadis nyang sahih sigoe-goe. Bék hadis meukulu bana ayat tiek keunan hana keumah teungku. Tiek sigoe-goe hadis nyang sahih, nyang meutipék ateueh muka keunong ateueh droe. Jeuet. Piôh teungku hana. Bék neupiké ka malém-malém that ureuëng lawét nyoe. Bék neupiké ka sahih-sahih that ureuëng lawét nyoe. Hana teungku meutuah. Hana lé. Ureuëng lawét nyoe peureute peubalek-peubalek ayat dum. Hah? Peureute seumbahyang watée cirét, meuratéb watée geumpa keunan dum ka lahé di nanggroe Aceh. Kulha keu bu, kulhu keu beulanja, bék tuwoe-tuwoe teungku meutuah. Hah? La ilaha illallah nyan watée geumpa meuratéb, kon? Kuboh ié babah. Ka lheueh teupeugah, seumbahyang watée cirét, meuratéb watée geumpa, jai that ka teungku lawét nyoe teungku, teungku pulang dum ka lahé di nanggroe Aceh. Na muphom teungku pulang, tukang-tukang pulu meunyoe hana, hana lahé. Hana teujadi bak-bak media sosial inoe. Hah? Seorang guru meurogol aneuëk murit. Han lahé teungku meutuah, han lahé. Nyan na teupat nyang lôn peugah. Hah? Kulha keu bu, kulhu keu beulanja teungku meutuah. Rugoe neujak beuet teungku meutuah. Rugoe neujak peugah-peugah droeneuh ahlul sunnah wal jamaah. Rugoe. Rugoe, di saat jinoe ka dihina lé gob, ka dipeumalée lé gob, ka peuteubiet statement. Nyan statement bék peucemar nama baik Aceh. Nyang peucemar awak kah hai binatang keuloh. Nyang peurusak agama awak kah hai geuta meublang hai binatang. Nyang ka teupeue agama pih awak kah. Na muphom? Hah? Nyang peurusak agama, ureuëng nyang teupeue agama. Nyang peurusak nanggroe, ureuëng pengkhianat. Nyang ka geupeulikot peujuangan Aceh Merdeka. Kon buet Malik Mahmud nyang peurusak agama Islam di nanggroe Aceh. Tapi buet teungku-teungku meukulu bana lawét nyoe. Nyang ka neubangga-banggakan lé ureuëng droeneuh keunan. Nyang ka dipuwoe fatwa-fatwa dari kafé Syiah keunoe dalam nanggroe, u nanggroe Aceh, maka diteurimonglah. Nyan amanah-amanah daripada Menteri Agama. Nyan ka diteurimong lé apa-apa Syam, apa-apa Syam Aceh dum. Peureute-peureute geulepak teugom nyang peugah-peugah droe ulama. Hah? Nyang keu peureute baneng-baneng nyan dum inoe nyang ka dipuwoe amanah. Amanah dari ma, amanah dari nek di. Pak jih di kafé-kafé peureute si munafék dum Menteri Agama deh. Di meuseunang-seunang deungon kafé. Dimeuseunang-seunang deungon peundeta. Inoe na ié kréh Aceh inoe nyang larang azan, nyang peubeunci keu tadarus, nyang peubeunci keu hafiz, nyang peubeunci sigohlom mugreb bék pudeb ayat suci Al-Qur'an. Na nyang peugah-peugah meunan. Nyang keunyan Aceh nyan ka hanco Teungku meutuah, kon buet gob nyang peuhanco, seusunggoh jih buet ié boh tamong nyang peuhanco Aceh. Buet ié boh tamong nyang peurusak generasi Aceh saat nyoe. Kon buet asli darah Aceh. Darah Aceh meunyoe na pih 35% treuk di nanggroe Aceh nyan Teungku meutuah. Awai geutanyoe 17 milion droe teuh ureuëng Aceh, bansa Aceh. Jinoe hana lé. 5 milion siteungoh droe teuk. Nyan pih le ié kréh baneng Jawa dum nyang ka meujampu dum. Ié boh sinoe uroe nyoe ka meujampu kabeh tijoh dum. Aneuëk-aneuëk beukah kondom dum bak sipa-i Jawa, jinoe kabeh rayeuk-rayeuk Teungku meutuah. Bék neupiké asli darah Aceh, kon 35% teuk meunyoe na asli darah Aceh di nanggroe Aceh Teungku meutuah. Bék neupiké ban ka tuha asli darah Aceh, ban ka waba kireueh ideh di tanoh Aceh ka asli Aceh. Gohlom. Beuh, gohlom. Inoe jai biek tamong di nanggroe Aceh, maka jih jinoe Aceh nyan jeuet dipeuhambat rot ekonomi, jeuet dipeuhambat rot peukeurjaan, jeuet dipeuhambat rot beurbagai macam-macam hal. Pakon, mafia dilindong di nanggroe Aceh. Mafia. Na muphom mafia? Mafia nyoe kon nyang meudasi mantong, Teungku meutuah, nyang meupeci dum ka mafia nanggroe Aceh nyan. Maka hana soe lé basmi, hana soe lé lawan antek-antek beujat nyan dum di nanggroe Aceh nyan. Hana lé soe lawan, Teungku meutuah, kareuna bagian nyang peurusak agama, ureuëng nyang teupeue agama ka beutôi jih, nyang ka seusunggoh jih, kon buet Malik Mahmud, kon buet Sim Zakir Manaf. Nyan nyang peurusak agama. Nyang peurusak agama buet awak meupeci, nyang ka dijak tipée umat Islam beumacam-macam deungon hadis-hadis palsu dum. Hadis palsu ka ipeuteubiet di nanggroe Aceh, nyang hana muphom-muphom ayat, maka keunong tipée bak beulaga-beulaga tangiek ija brok nyan dum. Nyan beutôi lôn ulama. Hah? Ulama lawét nyoe hayeue-hayeue that, kon lagée ulama jameun. Ulama jameun ngon tangen gueng keudroe geuh. Hana dayah geuh lagée-lagée Istana Bogor, hana aneuëk murit meuploh-ploh ribée. Lawét nyoe peue? Aneuëk murit sagai nyang na meuploh-ploh ribée. Lewat daripada madrasah nyan, banmandum jeuet keu mafia. Na nyang meucalon droe keu anggota dewan, na nyang jeuet keu toke sabu-sabu.